Nii, kas te kuulete mind? Jaa. Väga tore. Kas keegi teist oli ka Elmistu laagris kunagi? Paar aastat tagasi. Ei ole see Elmistu pidi olema küll väga ammu, sellepärast et laagrit ei ole olnud 3 aastat koronatõttu. No see võib-olla oligi 3 aastat, aga ükskõik. See oli enne vaja Elmistul. Elmistul mina olin, Mailis olen. Tere, Prantsusmaalt tervitan kõiki. No võt. Ja ma mäletan, et kui mul paluti rääkida liitklassidest, siis ma ütlesin, et ma olen liitklassidest pole rääkinud. Ja et leiaks nüüd midagi muud. Aga see, mis ma nüüd täna tahaksin teile rääkida, on küll ka väga hea minu meelest liitklassides. Selles mõttes, et... Ja ma mõtlesin seda, et muidugi ma räägin, kust see on nagu tulnud üldse, ja aga ma tahan teile ka näidata raamatuid. Ja selle liitklassi või selle vaikse raamatu idee sain ma Lampeduusalt. Ma loodan, et keegi teab, kus on Lampeduusa. Mailis kindlasti teab, see on kuskil seal Lõuna-Euroopas. Aga Lampeduusa on Itaalia kõige lõunapoolse saar seal Aafrika kaenlal. Ja mina käisin seal sellepärast, et meil Eestis on lugemisühing. Meil on lugemisühing ja kevadel oli meil konverents ja Mare Mõltsep rääkis meile vaiksest raamatust. Mina läksin tema töötuppa ja rääkisin. Kas keegi on kuulnud seda nime? Ja seda terminit õigemini? Ei ole. Ja. No praegu on ta nüüd niivisi, et mina olen kohanud nagu kahte. Üks on tõesti vaikne raamat, siis Silent Book. Ja kui teda nagu Amazonist otsida, siis on ta Wordless Picture Book. Ehk siis sõnadeta pildiraamat. Ja minu, kuna Eesti haridus on üldiselt olnud ju väga ja väga teksti usku, siis ega ma mõtlesin, et no mis pildiraamat, no mis see siis nii väga ära ei ole. Eesti lapsed tahavad ikka nagu teksti lugeda. Aga kui ma siis sinna Lampeduusale sõitsin eelmisel, oli vaheajal siis oktoobri lõpus eelmisel aastal, siis avanes mulle hoopis teine pilt. Aga teeme nii, et ma alustan natukene kaugemalt, kes selle vaikse raamatuga tegeleb üldse. Ja võib-olla kellelgi tuleb tuttav ette ka selline lühend nagu IBI. Ma mõtlen, et kas mul on siin... Ja. IBI on siis International Board of Books for Young People, eks siis peakorteriga Baselis. On siis selline mittetulunduslik organisatsioon, kes tõepoolest elabki annetustest. Ja tema on siis võtnud oma missiooniks siis tõesti viia ja kohustuseks ka viia kokku lapsed ja raamatud. Ja ta annab igal aastal välja ka auhindu parimatele raamatudele. Ja ta on ka võtnud enda ülesandeks hoolitseda siis kirjaoskuse levitamise eest. Ja ta koondab endasse nii organisatsioone kui üksikisikuid õpetajad, raamatukoguhoidjaid, professoreid, ajakirjanike, tudengeid ja keda veel. Ka Eestis on IBI osakond ja see asub Eesti lastekirjanduse keskuses Tallinnas. Kui keegi on käinud, siis on imeline maja. Seal tehakse väga tänuväärset tööd laste lugemisuvi toetamiseks. Aga no, kuna mina olen Lõuna-Eestis, siis ma arvan, et see on natukene Tallinna keskmes. See on lihtsalt ongi nii, kuna nad asuvad seal kaugel. Näevad, ja kõik need pildid, mis te siin kõrval nüüd näete, on õige poolest. Vaat selles raamatukogus, vaadake nüüd, milline see välja näeb, nüüd ilus helesinine, noh, ütleme ristahukas, millel on siis maalitud 10 kilpkonni ja kui need hästi tähelepanelikult vaadata, siis on siin käärid, mis lõikaksid ära, eks ole, näete siin need okastraadid ja siin on põgenike paadid. Ja teiselt poolt on ta noh, umbes samasugune. Aga see vaikse raamatu, kuidas ma ütlen, selline laiali imbumine saigi alguse Lampeduusavad sellest samast raamatukogust, mis te siin praegu näete.
Vabandust, mul on tunne, et need slaidid ei ole edasi läinud, et me näeme ikka esimest. Ei tule Tõsi, jah. Liigutada. Vaadake. Ma ei ole nii toredaid, nüüd paistab teile, eks ole, nii toredaid pilte lugemise kohta. Et tõesti, kuna see laste lugemise probleem muidugi on terves maailmas väga aktuaalne ja see, kuidas on nagu seda tõlgitsetud, see kunstnik on seda laste lugemist tõlgitsenud, minu mõnest on see väga vahva. Nii, aga ma näitan neid edasi teile. No, te ei taha siit mul minna. See on küll väga huvitav. Nüüd läks. Nii. Nüüd paistab. Nüüd te näete seda raamatukogu, jah? Kas paistab? Jah, paistab. Ja. See on täiesti imeline, kui te vaatate selline helesinine kast seal peatänava lõpus. Ja siin on peal, näete... Neli kilpkonnad, keda loetakse Lampedusa saare märgiks, sellepärast, et Lampedusa on veel paar randa, kuhu need neli kilpkonnad tulevad munema. Ja nad on muidugi hävinev liik, nagu väga paljud meie hulgas, paljud liigid meie maailmas. Ja tegelikult on siin olemas ka nende turvakeskus, aga me räägime edasi raamatutest, sest Vaikne raamat õigupoolest väigi alguse põgenikega 10 aastat tagasi. Sellepärast, kui Lampedusa oli siis esimene koht, kuhu inimesed said tulla. Ma ei tea, miks ta nüüd edasi lähe. Miks ta ei lähe edasi? Ma ei tea. Nii, on teine pool lihtsalt. Siis olid nemad täiesti umbkeelsed. Nad ju ei, esiteks nad ei osanud muidugi lugeda, aga nendega ei saanud ka nagu keegi rääkida. Ja see vaikse raamatu, algul ta oli nagu projekt ja hakategi siis nagu tekitama sellist raamatut, sõnadeta raamatut, kus on ainult pildid. Ja et, aga seal olid muidugi need, mis praegu minul teile näidata on, need on sellistele väikestele lastele küllalki, aga seal oli ka selliseid, noortele täiskasvanutele ja täiskasvanutele. Paksud raamatud, nad on nagu koomiksid, aga nad on ilma tekstita, mis näitab, sündmusi ka näiteks ka immigratsiooni ja aga muidugi nad on joonistatud niivõrd hästi, et kui ma teile näitan, siis te saate aru, mis ma räägin, aga lihtsalt ma alguses natuke teen sissejuhatust. Olgu peale, aga oleme praegu selle raamatukogu juures. See raamatukogu on viisi, et ta teeb aastas korra, ta teebki tavaliselt on see olnud oktoobri lõpus üks nädal, teeb sellise vabatahtlike nädalase laagri. Ja sinna tulevad siis, see kord oli ka Hiinast kaks neiut ja rääkimata siis muidugi Itaalia õpetajatest. No ja siis kaugelt Eestist ka üks inimene oli ja Saksamaalt ja ühesõnaga ja siis nad teevad terve selle nädala tööd nende lastega. Siit üle väljaku on kool ja nende lastega siis tehakse tööd ja mitte on nende vaiksete raamatutega muidugi. Aga selle nädala keskel, see on nagu omapärane selline koolitus. No koolituskursus ka ja ta koolitab alati selle vaikse raamatu. No vaikse raamatu, selline kursus on siin. No, kas nüüd teile paistab? Jaa, paistab. Ja ma ei tee teda suureks, sest mul on lihtsam teda siit edasi lükata, muidu ta jääb jälle kinni kuhugi. Aga siin on üks raamat, mis on hästi levinud. Tähendab ja siis, kui ma olen Pedusale muidugi jõudsin ja ma vaatasin seda raamatu riiulik, mis oli nagu maast laeni, need vaikse raamatud täis ühe terve maailma. Siis ei olnudki seal midagi, kui istud lihtsalt mitu tundi ja lihtsalt vaatad. Ja saad aru, kui palju mahub ilma tekstita raamatusse. Ja vaikse raamatu vahe on nüüd see tekstiga raamat,
Ma ei tea, ma usun, et te kõik olete teinud selliseid lauseid piltide jälgi, kui te väikesed olete, et see on tibu ja tibu teeb, ma ei tea, mis ajal ta teeb, kukk teeb igates kukkeleegu ja koer teeb auh-auh. Aga nüüd need raamatud on sellised, mis nagu iga üks saab ehitada oma nagu oma tunde sinna sisse ja kõik need tunded on õiged, mis saab välja tulevad ja kõik need laused on õiged. Ja kui te vaatate kas või seda, mis te praegu siin näete, siis mida te näete tegelikult? Üks tüdruk põgeneb ära lainete eest, aga ta on neid laineid ennem tükk aega nardinud niimoodi ikka edasi ja tagasi ja niimoodi tahtnud nagu tahtnud mardida lained ja laineneid tuleb tema peale kohe mürtsti niiviisi. Ja vaike raamat ongi see, mis jutustab lugu. Ja vaikse raamatu kaudu muidugi mõnikord ei ole isegi vaja rääkida, kui me lapse juures selle pildiga oleme või selle raamatuga oleme, et lasta lihtsalt lapsel vaadata ja siis võib ka küsida, et mis sa arvad, mis seal on ja kuidas sellega on ja sellised asjad. Isegi laps, kui ta ei taha vastata, isegi ei pea vastama, aga tema tunded tekivad temas kindlasti. Ja nüüd ma mõtlesin, et ma võtan nüüd teiega ette ühe raamatu. Selle. Nii. Kas on uus pilt teil? Jaa. On uus pilt. Ja. Farmer ja kloon. Nad kloonid on üldse sellised väga lemmikud, sest kloon on see, kes võib naerdes öelda väga suuri tõbesid. Nii siis, kohe, vaatame, kus see pärit on. Saate seda lugeda ise. See on seal kaane peal, ma pildistasin seda väga hoolega, et lihtsalt, kuna mul seda raamatut endale ei olnud, aga ma muidugi ostsin endale sealt raamatuid ja nüüd saab ehk sealt ka osta. Nii, lõudsite lugeda. Ja siis on muidugi siin veel autori pühendus ka, Torontost, Kanadast, 2016. Nii, ja läheb esimene pilt. Et mis see siis on? Ma muidugi, teil on öeldud, et mikrofonid välja, aga ma arvan, et meil oleks väga hea, kui ikkagi keegi nagu ütleb ka, mis ta nagu tegelikult näeb siin. Et mis mulje ta siin on näiteks. No, kas keegi tahab öelda? See on siis nagu üks talunik siin pildi peal, kes harib põldu või? Ja. Tal on vist heina. Kas heina või põhk? Just, nii. Aga mis te arvate, kas ta teeb hästi hea meelega seda näiteks? Ta tundub väsinud olevat. Just, et siit saabki nagu pikalt ka rääkida, oleneb, millised lapsed meil on parajasti. Kui on maalt pärit lapsed, kui linnast pärit lapsed, siis on hoopis teistmoodi asi. Ta tundub olevat väsinud, väitsa õigus. Vaatame, mis saab edasi. Nii. Äkki kuuleb ta kaugelt. Rong. Vaatab, tõuseb püsti. Ja ta, ega tema, see kehahoid võib olla nüüd selline, et ta, kas ta on natuke ärritunud, et seda segati või ta vaatab uudisimuga või midagi ka tahes on. Mis teie arvate? Ma arvan, et ta vaatab rohkem uudisimuga ja võib. Ja tundub, et see ei ole ka päris tavaline rong, eks ole? Just nimelt. Ja mis seal või kes seal võiksid olla lapsed? Võib-olla tsirkus. Ahaa, vaatame. Aga nüüd, mis juhtus? Nüüd on ta vist. Nüüd on ta vihane. Nüüd on ta vihane. No, miks? Et see rong sõidab ära või? Ei, ma ei tea. Rong sõidab edasi, jah. Aga tema... Keegi viskab midagi sealt rongi pealt maha. Ja alati ka midagi maha visatakse, et see midagi head kaasa ei too. Aga ei tea. No nii.
tema läheb vaatama, mis asi seal on. Ja ta on ikkagi küllalki turvis, kas pole, vaadake tema see hõiak on selline, et ma nüüd lähen vaatan, mis seal nattagid, ma olen minu maa peale viskasid midagi jubeda. Kas pole? Jaa. Nii. Aha. Aha. No. See on üks Arlekiin või? No, see on iga tähes üks sirkuse tegelane. Ja mis ta arvad, kas ta on täiskasvanu või on ta laps või? Ma arvan, et ta on laps. Ta tundub jah, et ta on laps. Et, ja väga rõõmsa näoga. Kas pole? Ilusti maalitud nägu. No ja põllumehel ka juba need õlad vajuvad kenasti alla, eks ole, et vaatab, mis see, kes see on. Ja mis te nüüd arvate, mida see laps tegelikult nagu tunneb? Vaat nüüd on see tõesti, mis ta nüüd tunneb või mida ta tahab? No see esimene pilt näitab seda või siis ta võtab tal ümbert kinni, et ta on nagu näitab rõõmu, aga ja see, ka, et see laps on väga väsinud. Ja see tundub siiski, et see on viimane, et äkki hakkame lugema siit. Hakkame siit lugema. Rõõmu, see rõõm. Ta näitab midagi kuskil. Tahab juua või? Ja või ta näitab, et ta on üks tõsine sirkuse tegelane. Kas pole? Jaa. Ei, see kõigil on õige. Ta võib ka olla jumala eest janune või ta võib olla ka põrutada saanud, kui ta sealt maha kukkuseks. Pigem ta võib-olla selgitab, et vaata, kus ma tulin, et näed, et ta selgitab, et juhtus selline asi, et ma hüppasin või kukkusin rongilt ja siis ta ütleb ja nüüd ma nägin sind, et mütsi tõstab, et tere ja siis veel kummardab ja jookseb ja. Seda farmerit ja. Kallistama. Ja kas ja kuna see laps ikkagi, noh, näeb, et ega tal, kuna rong on läinud, siis see talumees on ju ainuke, kes nagu tema eest saaks siis noh, kas hoolt kanda või ka tale juua anda või süüa või mida tahes. Selles mõttes, et ta püüab iga hinna eest meeldida. Kas ole nii? Nii. No farmer iga tahes, mis sa ikka teed, väike laps ja võtab käe kõrvale ja nii. Võtab oma hargiga kaasa, siit lähevad koju. Ega tore pisike form on tal. Siin on muidugi pikalt rääkida ka näiteks kas või selle maja kohta, kas või nende lindude ja loomade kohta. Ja siin on juttu, on siin jätkub ikka väga kauaks, kui lastega seda teha. Ma olen proovinud. Et nad märkavad küll selliseid asja, aga nad muusas minu klassi lapsed märkasid ka seda, et aga miks siin ei ole. No ikka põõsaid ja lillisid maja ümber ja miks see nii visi on. Aga see on nii huvitav, mida keegi märkab. Ka üks puusi õnneks on ikka. Nii. Ja nüüd paistab, et papi on täitsa leppinud. Aga vaadake, mis nüüd siin toimub. Muidugi nad kõigepealt ajavad juttu, eks ole? Ja nüüd see lap annab talle süüa ja nüüd see laps muidugi tahab teha kõike seda, mis see papi ees tegi, eks ole. Aga mis te arvate, mis nüüd juhtub, kui ta peseb oma nägu? Kui laps peseb nägu, igal juhul vesi läheb põranda peale ja siis ta saab nähtavasti pahandada papi käest või ei saa. Suu, et ta saab pahandada, aga mis sealt maski alt välja tuleb? Jaa. Vaadake, mis tuleb maski alt välja. Et, ja tema see hoiak on ju selline, no ma ei usu, et see, kuna selline pesemine on suure toobri, see siis nagu nii läheb alati maha. Siis ei ole. Aga see on teine asi. Juu, nüüd tuleb juurde. Et kui me vaatasime seda ennem seda, eks ole, siis ta oli hästi rõõmus selline ja see mask. Eks ju? Ja nüüd tuli mask ära. Ja nüüd tuli välja, et see on üks õnnetu väike poiss, kes on oma perest ilmselt maha jäänud, ilma jäänud.
Ja muidugi papi ka vaatab nüüd seks näoga ringi, et no mis nägu tal on, mis ta mõtleb, seda kõike võib mõtelda. Ja minu mõelest on tal õudselt vahva aluspesu. Vaadake, kuidas see kunstik on selle joonistanud. Selline kombinesoon. Ja mis nüüd juhtub? Õhtu käes. Ja ta istubki terve öö selle poisi juures. Ja vaat nüüd see on see, et mida ta siis nüüd seal mõtleb. Vaat see on väga huvitav. Minu klassi lapsed pakkusid ka ikka üht kui teist välja ja mõtlesid, et no. Ja küsisin, et miks see papi nagu ise magama ei lähe. Mis te arvate? Oi, siis seal tuli tohutud teooriad sellest, kuidas tead, seda on nii üksi olnud ja tal endal ei ole lapsi. Ja nüüd ta mõtleb, et kas see on päriselt või on see unes, et tal nüüd see laps seal voodis on. Ja, no igasuguseid jutte tuleb siit. Aga see on nii huvitav. Ja kõik see võib siis välja tulla kõik see kurvus ja see õnnelik olemine ka võibolla, et see laps siiski siin on. Noh, eks ole? Vaadake ise. No ja nüüd on hommikul on ta otsustanud väga õnnelik olla. Ja nüüd ta tahab selle, ja nüüd vaadake, nüüd tahab tema sellele lapsele meeldida. Kui te mäletate seda alguse pilti, kuidas laps tahtis temale kangesti meeldida. Et mis siis on? Ja vaadake, laps on, mis näoga ta on? Ta on natuke üllatunud, ega ta, et noh, et mis siis nüüd toimub. Aga noh, see on ka täiesti, noh, nagu iga laps või iga täiskasvanu, minu mõelest need raamatud on täiskasvanutele ka väga head. Võib mõelda selle kohal, selle juures, mida tahes. Nii. Ja vaadake nüüd on hoopis, noh, ongi nagu vastupidi, mida see laps tegi nagu alguses nagu enda noh, olemasolu õigustamiseks, siis nüüd teeb seda sama see farmer, mis on ka vahvat üksitel on, vaadake. Ta teeb seda sama, vaadake, et ta oleks, ühesõnaga ta, ma saan aru, või noh, see on mina kui täiskasvanu saan aru, eks ole niimisi, et tal on ikka väga hea meel selle lapse üle ja mis ta siis teeb. Aga kui te lastega räägite, siis igasugused asju veel tulla ja nüüd nad hakkavad midagi koos tegema. Vaadake, mis nad need kõik koos teevad. Muidugi söövad hommikust jälle ja käivad lehma lüpsmas ja mune korjamas. Ja see väike poiss, vaadake, mis ta teeb munadega. Papi proovis sa sama teha, aga need munad kahjuks kukuvad tal mitte korvi, vaid maha. Ja no ösnaga, siin on nii palju asju, millest rääkida, millest rõõmu tunda või millest siis nad lähevad koos seda sama hiide seal tegema ja on koos väsinud ja nad on nii imelised. Ja just see, et mis tunne seal tuleb, kui sa oled niivisi. Ai? Ja siis muidugi on nad pikniku ära teeninud. Lähevad piknikule. Ja mis nüüd juhtub, vaadake? Mis siit kaugusest paistab? Ja mis moodi laps reageerib? Rong tuleb tagasi. Ja laps saab aru, et see ongi tema rong. Ja muidugi kõik see rõõm, mis selles papis siis noh, oli lõpuks. No võt, siin ongi nüüd, et kuidas seda nagu lastega või kuidas te ise mõtlete, mis tunne võib sellel papil olla nüüd. Peab ära saatma. Ja, ta peab ära saatma. Aga võibolla annab rääkida, võibolla jääb tema juurde. Ja võibolla. Ja see ongi see, et ju paljud, et mul paistab päike otse silma. Aitäh, parem, aitäh.
Et see ongi see, et siin on võib täiesti pikalt olla, sest tegelikult ta võib ju ka, kui ta mõtleb ainult enda peale, siis ta ju võiks ka selle, noh, mitte jõuda sinna rongi peale, teha nii, et ei jõua. On ju. Tuut, tuut. Ja vaadake nüüd, kuidas seda on nagu joonistatud see. Muidugi need kunstniku tööd on nii imelised. Et see on, näete, eks ole, papi muidugi on küürus ja natukene õnnetu, aga no mis seal ikka teha? Noh, tulebki välja, et tema rong ja kõik on rõõmsad ja kõik on rõõmsad. Ja kõige rõõmsam on muidugi tema emme. Ja teised ka on imestunud, et näed, see oli kadunud, aga said jälle kätte. Ja... Ja nüüd vaadake, mis nüüd siin toimub. Et ei ole nii, et ta lähebki nüüd rongi ja ongi kõik, aga ta on ju selle papi suhtes ka ikka väga. Et need tunded, mis nagu siit tulevad praegu, need tunded, mis siit tulevad, on ja see võtab ka pisara silma. Minu lastel küll võttis minu koolilastel natukene, kuidas ta seda kallistab, seda poissi siin. Ja vaadake, mis ta siin teeb. Vaadake, mis sellel poisil peas on. Annab oma kübara. Tähendab tegelikult, kui panite tähele, siis ta tegelikult ta vahetab nagu salaja. Ta vahetab salaja, sest ta nagu selja peal nagu vahetab ära, siis ta paneb poisile mütsi pähe. Noh, ega poisikene ei saa ilmselt arugi, et ta on, küll ta hiljem avastab, eks ole. Ja nüüd ta siis läheb kõik teevad siis talle siit. No nii. Ja see on siis raamatu viimane leht. Nii et selline raamat, kas pole ilus? Ja, väga ilus. Ja kui te nüüd räägite ükskõik milliste ja kui nagu lapsed raamatu nii-öelda selle raamatu kallale lasta nii-öelda, siis kuidas nende ideed hakkavad tulema? Ja kui on, kui näiteks umbkeelsete lastega seda ka rääkida, siis kõigupoolest nad nagu oma vahel saavad kõigepealt neid asju jagada. Aga umbkeelseks võib lugeda natuke või noh, ütleme umbkeelne või poolekeelne ka need, kes natukene oskavad. Ja see on suge keele õppimise jaoks ka väga hea asi, sellepärast, et need on kõik see, mis on nagu tundega seotud. Need sõnad, need jäävad ka paremini meelde ja need väljendid jäävad paremini meelde. Nii et see raamat vähemalt on üks väga hea raamat. Ja muidugi mul on teil veel üks raamat, kui te tahate. Ma näitan pärast neid ka, mida maksab võib-olla otsida. Meil Eestis on muuses välja antud kaks tükki juba. Üks neist on mul olemas, teine on alles iljuti välja tulnud, ma ei ole seda saanud. Nii, aga kuidas siis on meie prantsuse? Meie prantsuse neiu kadus. Terre Noire. Siis... Must hirm. Must hirm, just nimelt. See hirm siin ei ole, see on täitsa punane, aga kui ma näitan siin ka seda, mis tahab vaadata, siis te näete seda. Seda kunstniku tööd, ma võin rääkida, kuidas minu lastel see, kuidas nad hakkasid pärast seda ka joonistama. Ma natukene võib eeskuju võtta. Must hirm. Kui te neid tuletate meelde, kas või oma lapsepõlve näiteks, mida te nagu kartsite? Kas te kartsite, voodi all istub keegi ja võtab teil jalast kinni või pimeda tööd või kuskilt pimedast ruumist läbi minna? Et kuidas nagu sellega hakkama saada?
Et see on ka puhtalt selline tunnete küsimus. No, siin on üks tüdruk, vaadake neid, kuidas seda joonistatud on. Ja mina oma klassi lastele näitasin nagu pikalt seda, et vaadake, kuidas teil on nagu need jalad joonistatud ja käed ja siis on tal ainult nina seal, mis on nagu porgand, nagu lumememe porgand. Aga, ja kuidas on, ja te saate kohe aru, et see tüdruk joonistab, et siin ei ole nagu, ta on nagu kriipsu tüdruk, aga millise ja mis siis saab sellest? Ja sellest tema sikasakast saab üks selline hirm. Me võime seda hirmu nimetada kuidas tahes. Lapsed nimetavad ka, mina kardan seda. Ja tead, mina, üks laps ütles, et mina ükskord unes nägin ka, et selline tuleb mulle kallale. Selline hirm. Et, ja vaadake neid jälle seda. Kuidas, ja ma lastele ka näitasin, vaadake, kui ta nüüd jookseb, see on täpselt näha. Et on jalad ja kuidas need käed on ja... Ja siis muutub see hirm nii kohutavalt suureks, et enam ei tea, mida teha, et ei saa nagu üldse välja sealt seest. Et kuidas nagu seda on, kuidas kunstnik on seda nagu näidanud. Ja noh, muidugi ikka ja jälle see, siit on lastel õppida ka just nimelt sellist noh, väljendus, joonistamisväljendusviisi. Ja mis ta nüüd siis hakkab tegema, see laps hakkab selle hirmuga võitlema. Ja siit võib jälle lastel, minu lastel tuli ka väga palju selliseid, et siis ma üks ütles, et ma üldsin ema, aga siis ma mõtlesin, et ma lükkan ta jalgadega endast eemale. Ühesõnaga nii palju võib tulla neid ideid, mida siis selle hirmuga teha. Ja nad võivad ja nad täiendavad üksteist, kui nad nagu rääkima hakkavad, sest see läheb siit nagu edasi. No, hirm muutub kui väiksemaks, kui te vaatate seda kunstniku tööd jälle. Ja nüüd ta hakkab lausa selle hirmu peale juba käratsema, et mine ära, et kuidas on. Ta on natukene juba peaaegu endas, vist kindel, et ma vist peaaegu juba olen julge, eks ole. Aga ei ole asjad nii sama lihtsalt. Kas teil on ka olnud vahel niivisi, et lähen sellest pimedast koridorist läbi küll. Aga ma ei tea, mis seal nurga taga on. Äkki on jälle midagi. Ja no nii, tõstab jälle pead hirm. Tõstab pead. Ja siin on, ma ei saa muidugi teile rääkida, sest ma kahjuks ei lindistanud seda, mida meie minu klassi lapsed rääkisid siin juures, aga nad rääkisid üsna palju asju, kuidas siis sellega teha, kuidas sellest pimedast koridorist läbi minna, või ma panen ikka need jalad maha, siis kui ma ikka ei karda enam, kes seal poodi all elab ja ühesõnaga. Nii, aga see võib ikka ja jälle tulla välja, et kumb siis nagu võidu saab, kumb siis võidu saab. Nii, ja vaadake, mis see järgmine on. Et musta hirmu vastu võib minna ka tulega. See tuli, ehk see soojus, mis sa siis endast välja hüüad. Ja siin võib öelda ka, et ma hüüan näiteks ema appi või ma hüüan isa appi. Või. Seda on ka ideid väga, väga mitmesugused. Ja kõik ideed on õiged ja kõik ideed on head. Ja kui teil on kirjaoskajaid inimesi seal lõpuks ka, mõned lapsed võivad ka neid asju kirja panna. Ise panevad kirja. No, nüüd muutub see tema. No, siin ei ole ju. Ja. Nii. Ja siis ta. Ja siin on muidugi näha, ja kuidas ta siis nüüd seda, kuidas ta tahab julge olla. Kuidas ta tahab julge olla, aga see võib midagi muud ka tähendada. Lihtsalt minu koolilapsed ütlesid, et nüüd ütleb, et nüüd ma olen jube julge. Nüüd endale siia endale ka, et ma olen hästi julge nüüd ja sellised asju. Aga no, natukene tekib siin ikka sellist asja. Ta vaatab, et midagi siin on, aga olgu sellega, kuidas on. Nii, viskab selle hirmu hoopis minema, mis see raamat lõpebki. Eks ole? Nii viisi lõpebki. Nii et
Nii et selline raamat. Kui te nüüd vaatate, kui palju siin näiteks valget pinda üldse on ja aga kui palju siia mõtteid mahub. Ma teinekord peaksin tõepoolest võib-olla lindistama ja kas või üles märkima. Aga see on jälle selle ühe seltskonnalaste tegemine. Nüüd, mis ma veel ütlen, ma ei tea, teil õpetajad vist ka ju võib, kui palju te need lapsi korraga käes on, seda ei saa teha väga, väga suure gruppi lastega. Seda saab teha võib-olla väiksema gruppi lastega. Või siis te võite täiesti ja mis on huvitav on see, et see ei ole niivisi, et me vaatasime korra läbi ja siis ongi kõik. Nad tahavad uuesti ja uuesti seda vaadata. Nii mõlemat. Ja mul on siin ka raamatuid, aga ma neid ei pildistanud. Ma näitan teile. Vaadake. Kui te saate, see on minu lemmik raamat, selle ma ostsin sealt. Lampedusal. Ja Lampedusal tegelikult raamatukogu ei ole. Vabandust, raamatupoodi ei ole, aga see sama, kes peab seda raamatukogu, Deborah Soria, on tema nimi, siis temal on selline buss, raamatubuss, kus ta meeb raamatuid. Ja sellised. See on jälle klooniga tegemist, aga no muidugi see lugu. Ma vaatan seda iga üle kahe päeva ja mul tulevad jälle uued mõtted. Lihtsalt te võite selle, see on Quentin Blake klaun ja selle saab küll Amazonist kätte. See on üks toredamaid jutte, et see on nagu nii tore jutt. Ja ma teen sellest väikise kokkuvõtte, ma näitan teile pilte ka muidugi. Nii. Siin on üks vana daam, kes koristab. Ma võin nüüd siit vist. Aha, ma ei teagi, mis nüüd teha. Ma rohkem eks shareiks, nüüd ma näitaks ennast suurelt. Kuidas ma seda saan? Stop share. Nii. Ja nüüd te näete mind. Kas on nii? Kas ma saaksin ennast suureks teha? Nii et mitte ma ei taha ennast, ma tahan lihtsalt pilte teile näidata. Kuidas see oleks võimalik? Aga te olete juba suur. Teile paistab suurema. Näed suures plaanis. Väga hea. Minule siin paistab mingi teine lugu. Nii. See on nüüd iga ühe enda teha, kas te olete tal suur või väike. See on nüüd. Ja seda saab iga üks ise muuta, mida teie enam. Ja. No esanaga te näete seda siit, kuidas üks taam, üks vana taam viskab kõik need nukud rügikasti. Ja siit hakkab siis lugu peale sellest, kuidas üks laul ennast saab välja ajab. Ja kogu see tema, see kuidas ta läbi nagu hakkab püüdma, tähendab tema eesmärk on need nukud sealt ära päästa. Aga see, millistesse situatsioonidesse ta nagu satub, see on nagu läbi lõige ühiskonnast. See on nii huvitav. No kuidas ta, muidugi see kunstnik on, ma uurisin tema kohta, Quentin Blake on väga kuulus inglise lasteraamatute illustreerija. Ta on ise ka jutte kirjutanud, et tal on palju lugusid. See on hästi pärast, vaadake, mis siit toimub. Nurga tagant siin ta vaatab, eks ole. Aga üks väike laps võtab ikka juba nagu, jah, aga mis siis toimub? Võtake seda. See on nagu nii uhke. Eks ole see, tegelikult see, need naised, kes seal räägivad ja nüüd ei tea, kas on selle lapse, väikese lapse ema või on ta lihtsalt hoidja. Siis tegelikult ta sellest lapsest nagu ei hooli. Ta lihtsalt on tal nagu, ta on nagu paelaga tal käes. Saate aru, et see on nagu, minu lapsed sellele ka reageerisid väga, jah. Ja siin on nüüd hoopiski need, kes jälle püütaks seda kinni ja mõeldakse, et ta on mingi karnevali värk ja teevad siit pilti, eks ole. Ja pärast jälle keegi ei hooli. Ja siin ta ühele lapsele räägib, vaadake. Mitte mina ei tea, mu lapsed ütlesid. Ja siis
nad lähevadki toovad, ei tähendab, nad ei jõua veel minna. Tuleb välja, et see väike tüdruk, tema ema on selline hästi peen proua. Ja siis ta näeb seda klouni, kes on nagu ta on, eks ole, vaatab, et fui, siukene, fuu. Ja mis ta arvate, mis ta teeb temaga? Siin on nähagi. Ta viiskab välja aknas selle. Vaadake. Lihtsalt viiskab välja. Vaadake, mis nagu see laps on. Oi, meil läks kaua selle raamatuga. Võin öelda teile. Ja siis ta lendab välja ja siis ta saab ühe koeraga kokku. Ma jätan natuke vahele. Ja kuidas sellest koerast nagu... Kuulge, mis keel ma lõpetab peale? Heidi. Hallo? Ma vist pean ära lõpetama. Ühesõnaga, siit ta satub mitmesugustesse seiklustesse. See on nii hea raamat, et ma vaadake, ta sellise mehega puutub ka kokku siin. Ühesõnaga, siin on... ja siis kuidas ta nüüd lõpuks siis, kui ta selle raamatu endale soetate, siis saate aru, miks see nii tohutud vahva raamat on. Ja lastele ta hirmsasti meeldib, küll nad tahavad seda jälle ja jälle. Aga see lõpeb muidugi hästi siiski ja ta lõpeb siin niivisi. No ühesõnaga, et nad toovad need mänguasjad sealt ära ja ühesõnaga, see lõpeb nende mänguasjadele hästi. Nii, kuna mina lubasin 45 minutit tahad rääkida teiega. Aga muidugi mul on neid, ma näitan teile selle, mis on Eestis välja antud, Kertu Sillaste. Siin ta räägib ka tegelikult nagu laste hirmudest, aga tema on nagu, teistmoodi. No, selline, nagu lastemoodi joonistab rohkem. Ja siis on üks raamat, see on itaalia keele, Nel mio giardino il mondo, minu aast, tähendab, kõik 4 aastaaega minu aias. Ja sellega me ei ole veel lõpuni jõunud, oleme alles sügise ja talve juures, kõik mida aias tehakse. No ühesõnaga, ma arvan, et need lapsed, kes võib olla, kellel võib olla natukene sellist lugemise vastu ei ole võib olla esialgu huvi, siis ta hakkab ikkagi aru saama, et raamat kui selline on millegi allikas, kust saab tõesti, mille üle saab mõelda, mille üle saab arutleda ja kus on ka palju tundeid, mis laste omadega väga, väga ühte lähevad või siis mitte ühte, vaid võib olla erinevad. Ja teine asi, mis ma mõtlesin just seal teie laste puhul võib olla just nimelt see üksteise rikastamine ja sõnavara rikastamine, mis ühel on ja teisel ei ole. Et see on võt nende raamatute selline väga hea külg ja ka nende raamatute eesmärk muidugi. Ja kindlasti edaspidi tuleb siit edasi minna ikka teksti juurde, et saab lugeda ka. Ja muidugi, mis kõige vahvam on see, et lapsed saavad hakata just nimelt oma lugusid looma ja kui nad ka proovivad kirjutada, siis nad proovivad just nimelt esialgu toetuda, kuna tal ju ei ole nii palju maailma kogemust, siis toetuda just nendele piltidele. Mitte täpselt, aga oma jutt. Ja need jutud tulevad väga erinevad samade piltide kohta, samad erinevad jutud. Ma ei tea, kas mul on aeg läbi. On nii, 48. Ei pole hullu, et me saame hakkama. Teate, mis veel, et kas te kirjutasite üles? Kirjutage üles Quentin Blake Clown. Ja siis see sama, mis esimene oli, ma võin ka kuskile need kirjutada selle esimese loo ka ja need on... Kui võimalik, siis kirjutage chatti, siis on... Jaa, ma kirjutan chatti, väga hea. Ma kirjutan neid teisi ka, neid kõiki. Ja muidugi, kui te otsite seal Amazonis, siis otsigegi siis nende... Ma kirjutan chatti. Saate edasi kuulata, järgmine esineja on teil vist. On nii. Chat, just. Nii. Olen lõpetanud. Aitäh.